Hai, selamat datang lagi bersama Pak Kumis Muda Channel. Hari ini kita mau unboxing nasi Padang ya. Kira-kira apa ya? Coba tahu isinya. Mungkin teman-teman sudah familiar dengan nasi Padang. Kita langsung aja unboxing ya. Ini saya ada tambahan menu telur lagi ya. Oke, langsung aja di unboxing. Langsung aja kita isi telurnya. Wow, seperti ini teman-teman. Ada ayam balado, tentu saja sambalnya, sayurnya, dan sambal hijaunya. Oke, tanpa lama-lama langsung aja kita coba. Sudah cuci tangan ya, semoga kita selalu dalam keadaan sehat. Sayur dulu, sambal hijau. Nasi Padang memang nggak ada dua. Sambalnya, ya. Kita coba ayamnya. Lihat, teman-teman. Bumbunya, sambalnya mantap. Suapan kuli. Luar biasa. Kita udah pernah coba bikin menu nasi Padang, cuman bumbunya kurang ya teman-teman. Tidak seperti asli begini ya. Hmm. Hmm. Sambalnya juara sih.
Enak loh. Ada sayur yang ini juga. Suapan kuli lagi. Ini sih the best. Mantap. Jangan lupa subscribe, komen, dan like ya. Ini enak banget, sumpah. Oke, see you next video. Bye.